Аӡәгьы изы имаӡам аҭоурыхтә, архитектуратә баҟақәа реиқәырхара атәылақәа ишьҭырхуа азҵаара хадақәа ишреиуоу. Ари апроблема ауаа рацәа азхьадырԥшырц иақәыркит згәы былуа аҿар. Вильгельмина Дунтер илыргылаз аҩнаҿы ацәыргақәҵа еиҿыркаарц рыӡбеит. Ҩымчыбжьа рҭагӡаны акультуратә хеидкыла Аҟәа модерн, ари ахыбра, аҳҭнықалақь аҿы аҳра зуа архитектуратә хырхарҭа иаҳҭынраны иҟарҵеит. Аҟәа модерн аиҿкааҩцәа Сабина Агарԥҳаи Лана Чхинџьериаԥҳаи ажәытә хыбрақәа реиқәырхара шаҟа ихадароу бзиаӡаны ирныруеит. Урҭ русура хада акультура аминистрра архитектура аиқәырхара аҟәша иадҳәалоуп. Апроект хықәкы хадас ишьҭырхит архитектуратә баҟақәа раԥхьатәи рҭеиҭыԥш ауаа дырбара, рҵакы ахьынӡаҳараку дырдырра, рыԥшӡара, архынҳәра, реиҭашьақәыргылара. Вильгельмина Адольф-иԥҳа Дундар Хаҭхәа ашьха амҵан ари аҩны лыргылеит 1898 шықәсазы. Уи аамҭаз модерн ахы ыҵнахуа иалагахьан. Асовет аамҭазы апионерцәа рыҩны еиҿкаан, анаҩс ақалақь аиҳабыратә абиԥара ргәалашәараҿы инханы иҟоу ахәыҷбаҳча, анаҩс аԥсуа ҳәынҭқарратә капелла. Аибашьра ашьҭахь аиҳабыра ақәҵарала Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иаҭан. Модерн ма ар-нуво, даҽакала иаҳҳәозар, аҟазара ҿыц, ари 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ишьақәгылаз сахьаркыратә архитектуратә хырхарҭоуп. Иалкаау ҷыдарасгьы иамоуп адекоративтәра, аԥсабаратә мотивқәа, инаау аформақәа, ахыргьагьақәа. Архитекторцәа лассы-лассы амозаика рхы иадырхәо иалагеит, мап рыцәкын акәакьҭа иашақәа, аиҟарара, аԥыжәара аҭан асимметриеи аԥсабаратәреи. Ацәыргақәҵаҟны иаарԥшын Аҟәа ақалақь аҿы амалуааи аҭауадцәеи иреиӷьу архитекторцәа адыԥхьаланы идыргылоз аԥхынтәи рыҩнқәа, аҳҭынрақәа. Иара убас урҭ ҷыдала излалкаау арԥшӡагақәа, ахыбқәа, аҭыӡқәа зегьы еиҳарак модерн астиль иашьашәалоуп. Уи адагьы иаарԥшын иахьатәи аамҭазы урҭ рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ахархәара рыман архивтә фотосахьақәа реиԥш Наала Аҩӡԥҳа лфотоҭыхымҭақәагьы. Ацәыргақәҵаҟны иаарԥшуп ажәытә ҟазацәа рхы иадырхәоз зхаҭабзиара ҳаракыз аргыларатә маҭәахәқәа иахьатәиқәа ирҿырԥшны. Модерн аамҭа иашьашәалоу аҩнымаҭәа, ауаа рфотосахьақәа уҳәа ауадақәа ирыҩноу ажәытә қалақь атмосфера гәылдырҭәаауеит. Ҷыдала ари аусмҩаԥгатә азы аинсталлиациақәа еиқәлыршәеит адизаинер Сана Ҭарԥҳа. Аҟәа модерн алоготип аус адылулеит Арина Чкадуаԥҳа. Ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны аҭааҩцәа рзы аус ауан аудиогид. Раԥхьаӡа ари агәазыҳәара адгылара анаҭеит аҿиаразы ауаажәларратә фонд Амшра. 60 проект рҟынтә иалыркааз иреиуан Аҟәа модерн. Аиҿкааҩцәа ргәы шьҭыхны, убри аан алахьеиқәра ацны ирҳәоит, шаҟа иашьцылаз ари аҭыԥ, иагьақәгәыӷуеит дара реиԥш уи бзиа избаз шырацәаҩу. Мы очень привыкли к этому зданию, наверное, так же, как и вы. Для нас это были счастливые две недели, можно сказать. Мы приросли к этому дому, он стал частью нас. Я и Сабина просто счастливы были оказаться в этом доме. Всё это ради того, чтобы привлечь ваше внимание к состоянию объектов культурного наследия в Сухуми и не только. Стиль модерн — это показательный стиль для Сухума, это главный стиль Сухума. Мы хотели обратить внимание ваше и не только ваше, всех нас к этому стилю, показать, насколько он красивый, самобытный, и стать чуть ближе к этому стилю, к пониманию этого стиля. Ҩымчыбжьа рҭагӡаны ари аҭыԥ аҿареи аиҳабыратә абиԥареи рзы культуратә гәеисырҭаны иҟалеит. Есҽны асасцәа ирыдыргалон еиуеиԥшымыз аинтерес зҵаз аусмҩаԥгатәқәа, дасу игәаԥхо иԥшаауан. Ахәаԥшцәа есыуаха адәаҿы еиҿкааз акинорбагаҿы модерн иазку адокументалтәи асахьаркыратәи фильмқәа ддырбон. Ацәыргақәҵа анапхгаҩы Таисиа Гьаргь-иԥҳа Аланиа арбагатә материал ахархәарала дырзаԥхьеит ақалақь архитектура иазкыз алекциақәа. Имҩаԥган архитектуратә хәҭа аиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа лабҿаба идзырбоз аҟазара класс. Ауаа рацәа еизызгаз усмҩаԥгатәқәан апоезиатәи, амузыкатәи хәылԥазқәа, Гьаргь Чачба иаҳҭынрахьы аныҟәарақәа. Ирацәаҩын мышкы бжьамыжькәа арахь имҩахыҵуаз. Шәара шәыбзоурала иаҳбарҭахеит шаҟа ирацәоу хырҩаҭаны иҳамаз аҭыԥ ԥшӡарақәа. Ҳгәыӷуеит ҩаԥхьа арҭ аҭоурыхтә хыбрақәа иҷыдоу ахылаԥшреи аиҭарҿыцреи роуеит ҳәа азгәарҭеит асасцәа. Ҳаргьы абраҟа ҳамҩахыҵуан, иаҳбон шәара абри аусмҩаԥгатә гәаартыла шәазнеиз, ахәаԥшцәа иаҳныруан убри, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри азыҳәан. Аусмҩаԥгатә аиҿкаара иаԥхьагылан акраамҭатәи аҽазыҟаҵаратә усура, ирыцқьан акәша-мыкәша иҟоу адгьыл ҵакыра, идәылган агәамсам, имҩаԥган афымца лашареи аинтернети. Ацәыргақәҵа ҳартаанӡа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥаҳгеит. Сгәанала, аҭагылазаашьа хәыҷӡак еиӷьхеит. Ҳара ареставрациа ҳзаҟамҵазаргьы, аремонт ҳзаҟамҵазаргьы, сгәанала, ибзиан ҳацхрааит, илаша-лашо, ауаа ирбартә, иргәаԥхартә убас иҟаҳҵеит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп агәыҳалалратә фонд «Амшра», Беслан Агрба ида Ладариа, афонд «Амшра» акәмызҭгьы, ҳара ари аҩыза ацәыргақәҵа ҳазымҩаԥгаӡомызт. Иара убасгьы ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп акультура аминистр Гәдиса Едуард-иԥа Агрба, иара убасгьы аҵара аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа. Иара убасгьы даараӡа иҳацхрааит ақалақь ахадара Беслан Фиодор-иԥа Ешба, даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп ацхырааразы. Раԥхьаӡа ҳаналагоз ҳара хықәкыс иҳаман ауаа идҳарбарц закә архитектуратә баҟақәа иҳамоу, дара рҵак дуӡӡа, рҭоурых дуӡӡа, дара рыԥшӡара, аартра, адуцәагьы ахәыҷқәагьы ирбарц, ирдырырц, закә малу иҳамоу, закә беиароу иҳамоу, сгәанала уи ҳара иҳақәҿиеит. Аиҿкааҩцәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны адгылаҩцәа рацәаҩны идырҳаит, ари аус аҿгьы иаангыларц ргәы иҭаӡам. Аԥхьаҟа Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа рҿы ацәыргақәҵақәа реиҿкаара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Иара убас, 1995 шықәса инаркны зеиҭашьақәыргылара азгәаҭаз, модерн астиль иақәшәо, хәы змаӡам архитектуратә баҟа, аҭауад Гьаргь Чачба иҩнаҭа аиҭашьақәыргылара, нас амузеи аартра рҽазыркуеит. Апроект иалагӡаны имҩаԥгаз алекциақәеи акиносахьақәа дырбареи аныҟәарақәеи рхы аладырхәит шәҩыла ауаа. Ус анакәха, аиҿкааҩцәа рхықәкы хада Аҟәатәи амодерн аиқәырхара маҷк иазааигәахеит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Степан Мартиросиан, «Амш» ахҭыс.